Pero promé ku esei, un kolumnista di korant a skibi algun dia pasá riba su Facebook ku un pashènt di Aruba a bai Colombia i ku einan dòkter a bis'é ku ta e awa di Aruba a hasié malu. Sin buska drechi ni hasi ningun sorto di investigashon pa supstansiá e pensamentu aki i a purba na kousa pániko den komunidat di Aruba komo si fuera ku ta nos awa di ta hasi hende malu. Web di su banda a probechá e okashon pa organisá charlanan pa asina kontestá tur pregunta ku pueblo por tin. Web kier ta sigur pa pueblo komprondé ku awa di Aruba ta un di esunnan di mas mihó, mas puru i mas limpi na mundu. No solamente e forma kon nos ta proses'é, sino e teknologia moderno ku nos ta usa den su produkshon ta hasié mas sigur. Splika e kalidat di awa ku nos tin, anto tambe kon nos ta prosesá e awa pa hendenan wak berdaderamente kon nos ta produsí el. Tin un, kon ta bisa, un pensamentu eróneo ku e awa di web no tin mineral aden. Por ta esaki a sali a bin dilanti na 2007 ora nos a reemplasá nos koral huis ku pa diesnuebe for di 1932 kaba nos ta us'el pa remineralisá e awa di bebe. Anto awor nos a reemplas'é ku un sistema full outomátiko muchu mas efisiente. Mester ta mas konsiente si ku djis tira un suposishon asina den aire ta kousa mas daño ku bon. Ta lamentá ku hende por hinka henter seguridat di nos pais den problema dor di bisa ku nos awa ta kousa peligro pa nos salud. Riba dje, duna motibonan ku no ta ni kuadra ku bèrdat. Hendenan no konosé e proseso. Anto por ta ku dor ku nos a reemplasá e koralhuis, ma nan bisa awor a bin e idea ku no tin mineral mas den awa. Pero semper, tur nos proseso fei di 1932 basikamente no a kambia. E e na 2007, 2008 nos a bin ku e sistema di seawater reverse osmosis ku nos a bringa masha hopi pa mantené e kalidat di awa pa bin ku e planta di dos etapa ku ta hopi karu. Pasobra e promé etapa, seawater RO, e por produsí awa te 600 ppm, ku segun World Health Organization ta potabel. Pero 500 ppm di salo den nos awa nos ta bai okashoná awa bruin atrobe, i bo ta daña ful e kalidat. Anto nos a bisa no, pone otro etapa ku ta konosí komo brackish water RO pa subi e kalidat di e produkto water manera ku e MSF-nan ta produsí. MSF su diseño ta te 10 ppm salo den e destilat, e seawater ro ta te 15. Den praktijk MSF ta produci te 2 ppm asina, anto e seawater ro nan ta te 8 cu 10 ppm, ta ben hopi abou. Aunke web ta sigur di ta produci un bon calidad di awa pa su clientenan, departamentonan di gobierno tin puntonan di control pa verifica e calidad di nos awa. Ta bin ku nan huntu ku Landslaboratorium, Higienische Dienst, pa esakinan ta puntonan strategiko pa nos wak e kalidat di awa di Aruba. Tur luna nan ta kohe sample Landslaboratorium, foral bakteriologiko, anto nos laboratorium ta hasi esun kimiko. Kada aña nos ta bin ku un laboratorium sertifiká, National Laboratories, NTL, nan ta bin analisa ful Nos proseso di awa di bebe tin biaha for di e lama te ora ta yega na e kas na e punto strategiko nan. Nan mester kohe tur sample, nan mester un sistema avansá pa kohe pa transport'é tambe. Pasobra un sample bo ta kohe zomaar bai hib'el, bo tambe tin un prosedura pa fri'é, pa pa hink'é den un container ku ijs pa e kalidat no daña. Esakinan ta ta laboratorium di analise sertifiká pa hasi sierto Análisis nei rond mundo y tur ora nan rapport bin nos awa ta den bon range di calidad. Y nos por compara nos awanan cu cualke un di miho awanan? E ta un di miho awanan. Pa awa y bebe ora no por compare cu esunnan cu tin na Sur America ni na America pasobra bo no por bebe awa for di tap na Sur America, e ta un feit. Bo ta e ta e ta daña e ta haci bo malo. Pero nos awa si, si nos come den regio e ta sali un di mihonan. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Ta corda comunidad pa no bay tras di ken cu ta riba Facebook ora ta trata asuntonan serio asina. No lubida cu tin hopi hende cu pa falta di atencion y cu pa kico cu ta por publica algo asina semehante djis pa por hala atencion. Web a hay'e ta usa metodonan legal pa hala atencion di e reportero aki y pa sigura cu e por para tras di su insinuacionnan cu el a haci publicamente treciendo panico den pueblo innecesariamente.